Pini ke ma YouTube along kelun chok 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 chik chik. Oi, nangsopi pilo chithing lo do chithing kong ma, nesopi ke nangsopi ason anghu me chidun tap chidun pru pela. Ingnek tap ingnek pru, chiru tap chiru pru. Papa, laso te di nepe boyfriend si nepe aphan kipi. Kardom, pini alamthe along pen neli Biren Singh Enghi. Pini neli kachingki chethan aphan chopha ponlo lake. Ilitum kadokave ta jongsi YouTube along langlo pulotangte, lapen Facebook page do, lahei jongsi langlo pulotangte, isi amen tok pen itum thek pon longji, lake Rublin's Diary. Labangso a-channel along kacheparjan abangpi, alangliphan neli chophalo, lake alangli helo. Kardom. Lasi alangli pen neli kachingkiji lake lahelo. Non ove kimi ahut mate ove chu prek chu labangso alamthe pen pachikup ponsi, koson pensi alangli arni ong-e pinangbong pen pirthe arat aphan kapeklang lapen bang aphan aning kapehang viewers kachepa-ong thek ma. Lapen chenglok, ove kimi atum kopipi klem ponlote, meji ma, alangli kopisi kamatha pon ma, laso aputhaksi neli chingki ponpo. Lasi nangliphan puthot neli KAT News ahin pen nangdeng ponlo. Neli nangliphan isi nang-arju pon ingtung. Nangliphan non apor ahut YouTube channel along Rublin's Diary pu jongsi search lo putangte nangliphan nangthek longji. Kalang. Lasi ove kimi atum angbong nangli kopisi kapeklang kangtung, nangli labangso a-channel kangpu, nangli kechengsi akamatha kosonsi kevang? Kechengsi ahut nangli kopi klem te chokji ma, koson matha te chokji ma pusi nangli kosonsi kamatha pon? Aphrangsi kardom, KAT News team aphan ta lapen kardom West Karbi Anglong lapen Karbi Anglong. Neli aphrangsi kematha lake lockdown ahut mati. Lockdown amat social media along asapso active nangji. Lapen nijirpi nijirpo atum ta social media along active pikpik. Lasi ne abangke photos lahai ke-upload pensi pangcheng. Anke photos lahai Instagram lahai along upload bomlo. Amat Mostly Sane pu isi a-channel do. Halaso a-videos theklong ma inspire det. Acha, jade. Acha, acha. Halaso a-channel si nangliphan make ning nangrung lo. Inspire. Amat inspire detlo. La Mostly Sane atum nesi lason klem thekle ne ta klem thekji bon, to jade. Amat ke try pon, to jade. Try ponlo, anke anta YouTube channel kangpu ahut abangke kopi a-video tong kang kaselamji ne, kopi a-channel tong kangpuji ne labangke thangta chinine la. Chinine, ha. Lasi laso ahut abangke Rublin's Diary pusi amen kebi ponlo. Mane la diary pu bilote mo non aphi ajat a-video le upload pusitame chekeng ponpo. Chekeng ponpo. Pusi kematha ponlo. Nangli keklem kedam amo aputhak sitame di. Oh, kalang. Anke kecheng ako ke ne abangke medical topics lahai si pangcheng pon. Anta la Karbi atum aphan la Facebook lahai along share lo pulote latum abangke lang ke lang mesenlo, anta kopi tong kipu ne nangchinidundedetlo, anta Karbi pinak apotsi subscribe lo pu jat he. Anke ladak pensi neli abang chini ponlo, Karbi atum pulote Karbi hijan pulote chinghon pikpik. Ajat thekdet, thekthedet pusitame kachinghon abang thepik pu jat he. Amat lapu Karbi subscribers atum aphanta neli kematha pon pensi, lapu Karbi penta ako selam pon thulo. Ladak pensi things every Karbi can relate to pu pen la selam ponlo. Anke ladak pensi entertainment abang pangcheng ponlo. Anke neli pudamji abangke ove kimi atum abangke la related topics he. Related topics, la current topics, lahai kepaklang pon pensi views chepa-ong thekchetji bon. Lasonsi matha lahai di. Nangli labangso channel kangpu ahut komantu arnisi kangpu poncheng nangli ning do ma? Neli kangpu poncheng ke July 17 pen. July 17. La lockdown nangdodet pen aphi lo hedi. Lockdown ahut lo. Kechengsi kangpu pon kopilo nangli? Kopisi kethap pon? Kechengsi abang ke neli kematha confuse lang he asapso. Kopi a video si selam nangji ma, nijirpi nijirpo atum aphan ta call si charju lang. Kopilo ne talent do laho pu he. Amat halatum abang ke pulo. Ne nangphan ke hostel along ta juniors atum aphan la subject support kethan lahai si nang theklong long nang lahai medical topics le than ta choklo pu nangkipu anparke ne abang ta lapen si. Anke halaso nepei abang ta keso pu amat la insulin piver pu ke jal he. Anke o la insulin a video le neli bonai pon ta chokji bon pu amat la. Acha. Insulin kipi ahut abang video bonai pondet lasi upload det. Nangli mane, nangli nangkachethan pen neli asapso chini angtung abang halo nangli medical pu alam si ningje. Apotsi nangli medical dong acharli ma? Oh, neli medical si charli, homeopathy anatthu. Homeopathy anatthu. Konatsi charlilo? Doctor J K Saikia Homeopathic Medical College, Jorhat. Jorhat. Dei, nangli kacharli kecheng ke? Neli kacharli kecheng ke 2017 pen. Kali, koso school pensi nangli kepass lo? Oh, neli ke schooling abang ke Don Bosco Higher Secondary School, Sojong. Sojong pen. Lapen higher secondary abang ke Concept Junior College, Nagaon. Lapen non graduation klembom abang ke Doctor J K Saikia Homeopathic Medical College, Jorhat. Labangso nangli medical klembom angbong pen nangli ning kehang abang ta laso entertainment pine kadokave ta dolo he? Oh, do. Labangso angbong pen entertainment koson ajat pen klemlo te nangli ning hangnei abang chepaklang kangtung? Neli ning hangnei abang chepaklang kangtung ke la current issues he. Current issues lahai, current topics lahai pen kopima trend bom lahai si neli asapso try dun kangtung. Non an nangli YouTube along ko-an a visual si upload tanglo? Neli non an 24 videos lo. 24 videos. Nangli la YouTube along lahaihui upload pen, YouTube pen isi a source dodo, tangka kevang vang a source dodo. Hala source along nangli dunlo ma? Tangka abang ke non ako kelongle lang, anta longdappo. Longdappo. Asapso avelo, laso chiklo abang ke kelongle ke. Longdappo dei. Longdappo. 24 a video nangli dak upload det pen aphi, nangli kolo abang a video si nangli methang kachingnek meme ke dolo? Kachingnek meme ke la Things Every Karbi Can Relate to Part 4 abang, ladak abang ke ahir ta ingtangrak. Ingtangrak. Kachelang pen ta ot elang pu jare. Lason dei. Laso, mane nangli YouTube along dam pen, ajahak atum ke penang matha tha do, neli YouTube along dampo. Lapen ke rat aphan message lason kipi ponji do. Kalang. Dei. Kalang. Lason message kipi pon kangtung ta do, komatne ke Karbi Anglong arlo kelang meme ason rat aphan paklangpo. Kalang. Komatne ke Assam angkang arlo ladak lason charli damlo teme, ladak lason lang damlo teme. Lason son kamatha do pensi YouTube along kevang vang. Nangli kopilo kamatha pon? Neli kematha pon abang ke lapulo, tribal, mostly tribal atum hedi. Katherak, kaphere pu abang ke thepik. Thepik, thepik. Thepik lasi ajat pusitame akimi kopine ke try, kopine experiment pu abang ke hedi. Sangrem titik, la rong asor atum, bang atum kopi tong nangkipu pone, kopi tong nangmatha pone, labang. Lahai abang kachematha thepik. Lasi ne pudamji abang ke katherak kaphere pen ke itum time chepave cholo, non apor ke chepadam kalilo. Cholo, kalanglo. Neli ta la channel kangpu cheng ahut abang ke 17 arni si kangpu. Video ta ready lo, ke upload ji aphan ta. Anta la katherak abang hedi, kaphere bang atum pi tong nangpu pone. Chokchelang pu tong nangpudunji ne pine pu kematha amat. 22 ansi upload rong. Lasi ne matha damji abang ke la 17 le upload det pu asonte. Apor abang asapso kepadam abang komchetji mene. Lo la katherak ajoine, kaphere ajoine pen. Lasi nangli abang ke kadokave aphan pu ingtunglo, katherak kaphere abang ke mindset along pen. Kalang. Avedet nangji. Avedet nangji. Lalo te ilitum kengkam kimi, kalang, pirthe kimi along pephrang dun unpo dei. La YouTube along ke-upload ji aphan nangli jitia lason ka-shooting dei, kalang, laso ke-shoot ahut abang nangli along monit do ma? La ke-shooting ahut abang ke kechengsi abang ke inghap chingkirhet, chingkirhet si ke-shooting. Aphi abang ke hong vangchet, vangchet. Hu la isi a-room along ke-shooting pen ako jotai anta vangchet. Lason lo, anke Ahem ke arleng ke do-o-e. Do-o-e, la do-o pulote sound, la background sound lahai ta do mati di. Pavang ta pavang longledet titi ke jana. Acha. La nangli labangso ka-shooting ahut pai lapen po atum, di, kopine disturbance do ma mate kanang kacherap si do? Ne pai abang ke, inspiration nangpidun ma? Lason ke-shooting ahut abang ke klem ta baret ma pu nangpudunpo, anta la bang kaprek atum netum hem vanglo pulote di. Hala Lin a-video akimi upload lang-etlo ma pu jare. Anparke amethang ta neke langpidun rerelo, advertise neke pajutkok pajutkoklo, ke langpidundun pu jare. Lason di? Aning arlo pen ke lapu nangpu dak di, besi ta nangkerungdun lason he. Lason nangkerung, aning nangkerungdun ma dola hedi? Hem ke komat masi dolo? Hem ke ne-ik do, ne pai do, anke ne bong atum do, ne nu sopi do. Anke popo abang ke? Popo abang ke avelo. Ning duklo, alangliphan ta pini labangso program along neli chikimo ponlo. Pen alangli ke nahok le do same, rengdok ring ni pen padonang, to labang ke isi ka topic lo di. An neli nangkarjuthuji lahelo, non akimi kopipine nangli kamatha pon dolo ma, non aphrang kevangji abang neli lason a-concept pensi shooting po lapen ke peklangji rat aphan. Neli lapu kematha abang ke ave, anta mo la kopipine updates vangbomlo pute lasonsi chelardun bompo, jatla. Lasonsi chelardun bompo. Karbi akhei atum, mate Karbi ariso ejang atum, penang atum ke ador keso keso mobile amethang rideng along do. Di, keduk punon, keplang punon, kadokave setame mobile abang chenamrep titi. Do. Seta latum ka busy nai abang ke Facebook, kalang, chatting along, di? Kalang. Nangli pisi puji? Neli puji abang ke la Facebook lahai hedi. Lahai ke use ta, use nangji, bonseta ale ta chepado thek nangji pu abang neke. Lapu chat seret chot ke thangta longle longle, lapu important lahai abang ke thangthe lo he. Kalang. Anta ale chepado thek nangji pu abang la. Ale chepado thek nangji. Social media pen mate la mobile aplang kethe ke-ot pen kopipi ale chepado me pu nangli mathadam? La mobile aplang kethe le kedo lote ale ke kedo ta doji lapen ke loss ta doji. Ale kedoji abang ke lapu non la YouTube, Facebook lahai pen ta tangka source ta do lapen chiri me. Lapen kecharli lahai ta charlidun bom me. Lapen lapu la mainly non abang ke la YouTube lahai pen kecharli abang ke important hoi lo. YouTube along do di. Nangli jetia la ka-shooting ting ahut, batai isi pen tong choklet titi ma mate isi a-topic along nangli batai hini thom ason shooting nangkok titi do ma? Labang ke neli ke shooting ahut ke mistakes dopikpik. Batai thom phli anta selam nang are titik ta do do. Ahut pen ke a-script nangli cheselam ma? A-script abang ta neli si chetok. Nangli si chetok di. Script chetokpo, laso pensi nangli ning chethappo script abang. Kalang lo. La upload le aphrang, YouTube along upload le aphrang, labangso a-video kethan nangji nai nas nane doji ma do, lapen ke kapelang me muchot. Lason editing amukha ke nangli methang ma mate? Editing ta neli amat, scripting ta neli amat. La he? Pulo tangte nangli pu medical charlibom along pen nangli video editing ta thek. La ta YouTube pensi charli YouTube pensi ponlo. Charli pon. Oh, kalang lo. Mane chethan damlo pulo tangte YouTube pen kacharli meme kethek meme ason dopik. Dopik. Kopipi do nangli puthi? Neli non kepudamji abang ke, kechengsi ke la students atum aphan ke classes lahai ta la extra hedi. La teachers atum nangkethan pen extra jongsi chini ingtung lang pulote YouTube along ke available lo. Available, ha. Lapen ajat ason tame YouTube ta non ke paphrangpik anlo po lapu. Neli le editing kosonlo lason editing aphan pu search sita vangphit vangphit titi. Vangphit vangphit. Oh, ajat ason ta do ason lo. Do ason. Lasi mobile jongsi dolo pulo tangte ilitum koson ma laso mobile aphan kanghoiji labang ke methang alam lo he. Kalang lo. Ajahak atum abang ke YouTube a-film lang mondet. Kalang. Ajahak atum abang ke pine Facebook lang mati. Lason lo mati di. Seta Karbi Anglong penang ariso atum heta neli pulo. Mobile lason akethe si dolo, lapen Android mobile pu pusi dolo, di. Kalang. Latum penang atum ke unemployed. Kalang. Tangka kecholong athai ave. Seta mobile abang ke ador keso. Mobile ador keso do setame ladak tangka kethapji aphan poisa cholong thekthe. Penang atum do. Kalang. Chethanpik alam kali he. Lasi kadokave aphan nangli ako puthot kopi abirta si piji la mobile aplang kethe ke-ot pen ilitum kopipi Karbi Anglong arlo klem me. Mobile ke-ot pen ilitum la, laso mobile pen amat ta ilitum lapu la recharge kachekuriji aphan lapu phone an kachethapji aphan ta ilitum emethang amat ta chelong ponthe. La Facebook page along sitame video isi upload pen pusitame lapu followers chepa-ong pen pusitame la tangka source abang ke dopo, laso pen amat sitame ilitum la recharge ta chekuri me. Lapen lapu, Lason klem melo he. Non nangli mohet pen nangli nangthanlo je video 24 nangli upload et pen aphi. Kolobang a video alongsi rat atum nangkacherap kachetudun mate like, comment ke-ongnei. Likes, comment ke-ongnei ta la amatlo, la Things Every Karbi Can Relate To Part 4 abang amatlo. Ahir ingtang ra polone kopilone. Laso angbong pen comments kevangvang atum komane criticize ason dodo ma? Criticize ta dolo, ajahak atum ke la nangtherakdun rap meme ong pu nangkipu atum ta dolo. Acha, acha. Anta neli mathalo, ne ene ta hostel si do mati di, hostel along ke ko-an ne arleng ke-ong. La mess pusitame, ajahak atum ke pini ke hipi ahan le chonang, hipi ahan choingtung onglo choche ong pusitame. Inut ma inut ke la, ne ke hipi pen allergy do pu nangkipu dun abang ta do. Lasi anuttin aphan ke aning padok lap abang ke thekthe. One la, majok ta. Ajat punon seta YouTube pen lapen ke Karbi Anglong arat aphan ilitum kachethan nangji do-olang. Kalang. Lapen non nangli ason son kethek abangpi. Lapen penang Karbi Anglong atum kethek abangpi atum ta jongsi nanglison lapuson channel chingpu pen penang arat atum jongsi kachethan ponthek pote Karbi aphrang akhei atum ta paphrang dunji. Labang ke kadokave ta chini lapen YouTube along pen ke ilitum kacharli ason dopik labang ke kadokave ta chinilo. Ilitum Karbi Anglong ahavar chelang namlo pulotangte inglong saide lang. Kalang. Lapen keduk saide. Seta labangso inglong saide, keduk saide alanglitum aphan isi abang ke ahem dam pen, adon adon dam pen kethan non pini apor abang ke un-elo. Un-elo. Seta jong hele duk pusitame Android mobile ke kedo si ke-ong. Apotsi YouTube pen ajok alanglitum jongsi net connection dolo pulote langlongji. Lasi kopipi alamthe si Karbi Anglong arat aphan kethanji akenangsot dolang pu nangli mathadam? Neli mathadam ke la kopima la inspirational lahai kelang lahai pensi ilitum inspiration endun nangji. Lapen lapu ale kave anatthu abang lapu langdam aret abang ta apor chepadam chotlo lake. Lapen la mobile le do pusita mobile pen ale chepado thekthedet pulote ale si avedetlo. Ale si avedetlo. Ta ilitum chingki thu senang seta menon labangso apor ilitum unhutso aphan dihin amo apharman chington-ik senang, laso aphi lo pote puthot ilitum YouTube pen ale kopilo lapen ke rat aphan ilitum pipi a-message si ponme ma labangso aphuthak chethan-ik senang. Inghutso ington-ik senang. Any occasion le nanglitum vang sitame ladak ajat a-hairstyle nanglitum keklemji, ning hangling ta longponji. Kadokave ta Claret Beauty Parlour along vang pen nanglitum ning kehang aling a-hairstyle sitame longponji. Program ahut nane birthday ahut nane biya ahut a-hairstyle. Claret Beauty Unisex Salon, the beauty that give you style. Available services are like health spa, threading, manicure, pedicure, facial, etc. All type of makeup and spa. For more info, visit near Central Bank ATM, near Iron Bridge, Rongpharpi, Rongbe Road, Karbi Anglong, Diphu. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Dihin amo aphi puthot neli chevang thulo. Lasi mohet pen angthu neli puthot chingki pon thu ikpo. Karbi Anglong penang abangphu atum, mate Karbi Anglong aplang jongsi ilitum langdam pulo tangte, ke-ongdung adim ke inglong ahavar. Kalang. La inglong ahavar along ke ason ason ahormu ajat ta lele. Kalang. Lasi lele pinang bong pen kosonsi ilitum ta kepaphrang dun thekji ma, labangso ke mohet pen ilitum chethanlo, YouTube channel pen sitame ba Facebook pen sitame ilitum chingki chethanlote hala bhai atum tong ta penang atum ke non pini akai ke sob ta kadokave ta YouTube channel kelang lapen ke Facebook account kachingpu atum dopik. Lasi laheihui atum aphan nangli koson bidi piponji? La network lahai kave adim, inglong lahai adim along abangke schools, colleges lahai ta ave ta avelang. Ave do ke dolo anta do-e lang. Do-e lang. La ahau lapu kedo atum abangke asapso sung ta sungchetlo. Sungchetlo kalang. Lasi latum abangke bor-i nangpo he, asapso ke la schools lahai kedun asapso helo chet pusitame bor-i nangpo. Lapen lapu avarsai kedo atum sitame pu la avarsai kave adim an sitame dam pen asapso awareness, asapso than dam nangpo, chethan chimung dam nangpo. Ason. Ilitum Karbi akhei atum ke kepaphrang dunpik atum kalidet pusi, komat ma paphrang dun chet atum pulo tangte kapaphi dun abang ke ilitum kevung pon ke anuttin ta arpu lo pinak pusi. Nangli pen kopilo kamatha pon, Karbi akhei atum kacharli along kepaphrang nangji pu along lote, api lapen apo atum a-rules kopi pilo? Api lapen apo atum a-rules abangke keme ahin natu abangke latum ke kaita jai jadun verlo. Bonsitame la ajahak anatthu abangke la aning dokdedet do tahai. Lapen aning dokde pusitame hala jongsi thekser. Lapen hala pu anatthu support dun pen meji bon pusitame asapso try dun chet nangji, lang dun chet nangji pu abangsi neli pudamji pu. La alangtum le chinine pusitame la information lahai collect dun pen lapu kopi a-source si do ma, lapu kopi pisi kemeji ma, lapu asapso lang dun chet nangji bon. Nangli kacharli along nangli pu nangkokpo, nangli komat aphan ma pei kehang, alangli kopisi nangcherap dun, kosonsi nangcherap dun? Ne pei abangke nangkecherap dun ke trust abangke thepik pu ajat abang la nephan abangke. Kopima pusitame nang-arjupo, jongsi alang mesen ason pusitame, chinine ason pusitame ajirpi ajirpo atum aphan charjupo, ajirpi atum jongsi feedback mesen, kipidun mesen pulote nangcherap dunpo, lasonlo. Lasonlo dei. YouTube non anke nangli confidence dolo ke dei, YouTube along pen damlote hainone pu abangke confidence do pamelo ke dei. Kalang. Lasi labangso YouTube along kedam ahut nangkacherap dun, nangkachetong dun kethenei komatlo? Nangkecherap dun ke nebong atumlo. La cameraman lahai atum. Ya, cameraman komat abanglo? Cameraman abangke nebong la video along ta paklang ponlo, Mirbin Beypi lapen Mili Tissopi latum. Latum sang cherapdundun le he. Alangtum ta mathathe ma netum ta ason klemji te pupe ma? Latum matha ke mathathe anta la kehanglo pulote chatpikpiklo latum ta. Chatpikpik di? Vangpo he. Nangli pen latum aphan pupe ma nangtum ta to lason klem tha to pu nangli pupu ma? Oh, pupulo, nangtum ta lason nangklemdun tha to pupu he. Latum abang ta to, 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 pu jane. Anke, aphi abang ke? Nangli ason keklem jitu entertainment kevanji aphan alangtum koson theklong alangtum anke? Latum ta acting lahai abang ke lapu normal lahai. Ajat sitame la Ya, acting abang ke normal lahai di. Alanglitum lapu-an ke expert kalilang. Klemji abang ke aning hang do. Kalang. Nangli nang-an ka-shooting tang ke hem lok lang ma mate along kaprek damlo? Neli ka-shooting tang an hem si ke-ong lang, isivet lang la college along he. La college lockdown det pen college chedam laso ahut isivet lang. Hala Hili ke-ap. Oh, Hili ke-ap labang ke la Durga Puja laso ahut. Durga Puja laso ahut di. Nangli Hindi, kalang. Hindi kacharli lapen ke medium ke nangli English pen aklo pusi lake English ketheklo di. Ta Hindi lapen Assamese hini abang ke nangli konat charli ke? Assamese abang ke neli Nagaon kedam ahut laso ahut lo, Nagaon HS klembom ahut laso ahut lo. Anke Hindi ta la Nagaon pen masi pangcheng ponlo. Nagaon pen masi pangcheng lo. Ning kachedok ne, kachedok de nai. 24 video alangbong pen ning kachedok ne nai ke kolo abang lo? Ning kachedok de nai ke la Hili ke-ap amat lo. Hili ke-ap amat lo hedi? Hili ke-ap amat lo. Kopisi ne laso video upload nangji ma ho, pu jane. Ladak comments kosonsi kevang lo? Comments ke message, comments kom hek ladak abang ke. Akeme ta dolo, akeheno ta dolo, akeme abang ke ba entertaining o, lason son anke la akeheno abang ke pi apotlo video kimi content kimi longledetlo ma, lason nangkipu atum ta do. Lason nangkipu atum pen to nangli ning abang ke down phak ma? Down ke down de la alam abang ke, neli ke perfect ke kalidet mati. Anuttin aphan ta aning rochop a video ke vanpi thekthedetlo laso apotlo. Seta lapen kechokche ta dopo mene. Laso kechokche apotlo dopo. Seta ke try abang dopo he. Aphrang abang ke nang non ke, aphrang kevangji abang ke nangli khei apharman awareness kipi abang visual ta nangli thapponji ma? Thapponji, la khei apharman ke ilitum backward pik an lang mati di. La Things Every Karbi Can Relate To Part 5 along ta neli asapso jokpon chet la he. La, lapu la arloso atum ahin anatthu, lapu pets anatthu pusitame ilitum ke la pets aphan lapu abang ke kopine thepik ahormu lasonsi ilitum ke mathadam mati. Anta neli pudamji abang ke lapu ke la pets lahai ke thangta kali, ilitum la sabun jangthu lahai kachivet ahormu lahai asonsi lata isi normal lo, lata thangta kalilo lapusi pudamji pu. Lapen la neli thekthedet pusitame neli lapu Karbi Anglong keklem pon atum, lapu Atur Bamboo Industry pu lahai pusitame neli thekthedet pusitame rung pon bomji pusi ne mo anta matha pon. Atur Bamboo Industry lake konatsi dolo? Atur Bamboo Industry labang ke Dongkamukam si do, la alangli amethang amatsi ta chepadukpik. Alangli amethang amatsi cheparjap lapu-an chepadevelop lo, lapen keklem kedam lahai ta mesen sen amat kelangdun ta hedi, ining arongdun meme. La Atur Bamboo Industries along ke kopi pisi klem? Atur Bamboo Industry along abang ke la sofa lahai hedi. Sob chek pen saide lo he? Sob chek pen saide. Chek lahai lo, sofa, table, suki ajat ta dolang, la paleng lahai anta abang ke cheselamdet. Lason jo. Lata Karbi si kaselam lo di? Karbi si kaselam, Karbi. Laso apotsi alangliphan ta angsong kepon abang ke kenangsot lo. Kalang. To, Kejutsi nangli nang-arjuponji nangli kopipi kechosi nangli ning hangnei? Neli kecho abangke lapu kaike hem tunver hedi. La hen-u pen phak-ok lapen an lalo. Lahai si chomera. Karbi atum ke lahai lo ke. Penang atum ke la YouTuber atum tribal atum kecho ason amung kapeklang pon haihui ta do. Kalang. Nangli non aphrang along lahai hui matha pon ma? Non ketun kedang. Non ako ke matha ponpe lang, mo doji ta, mo dokok ta, anta lahai ta. Ni ko-an aphi si nangli lason a-YouTube along ke-upload dun ba? Neli 1 week along pen isi lason. Lason di. Lahelo ilitum Ruplin Rongpipi lo, alangli YouTube along kevang pen kosonsi amethang a-viewers kachepabat un ma, lahei alamthe lapen ke social media along ilitum mobile akethe ot pen, Android mobile ot pen itum pipisi ale chepadu thek ma alangli penang alam ke ilitum aphan nangthanlo. Ove chuprekchu pu alam do, hako ahut ke bipan bijon lahai su kachihung, non pulotangte akaprek kaprek methang methang a-talent abang ke ilitum ninghang pen chepaklang me. Ilitum non apor Karbi akhei atum sitame la pirthe adang ke ripak angbong si do pu apor ke ilitum ta chepaklangdun ma kenangsot. Lason kachepaklangdun pen puthot ale chepadu abang ta kenangsot. Lapen alangli ilitum aphan nangpuponlo, nangthanponlo, non kevangji an arni abang ke Karbi akhei aphan alangli aphrang keponji aphan sitame YouTube channel pen penang abang ke alangli paklangponji pusi pulo. Lasi nelitum KAT News ahin pen sitame alangli keklem kedam amo along puthot lapu-an sose pedam thunang, pu-an sose pachingthur thunang. Neli kejutsi, la neli lamthe kejutsi aphrang aphrang neli puthot isi alam ningje pensi neli ingtonikpo. Non nangli kadokave rat aphan, KAT News kelang kadokave rat aphan nangli pisi birta piji? Kejutsi lo. Oh, KAT News ke lake Karbi Anglong chot ta kalilo, West Karbi Anglong angton ta top news channel lo. Lapen cherapdunbom nangpo ilitum ta lapu news, la KAT News channel aphan ansose paphrangji aphan ta, lapen lapu neliphan ta jongsi ansose keklem kedam nanglangdun thubom lang, lapen mesen pulote nang support dun thubom non, subscribe thubom non, lapen like, comment nangpidunbom non. To. Alangli thai itum choha pen dak kevang apot kurvangthu pajirlo. Pini nelitum kachethan, YouTube pen ale doma avema, mate social media pen ale doma avema, mobile akethek or pen kopi pisi ilitum klem-i me ma labangso chingki chethan pon asai angdeng abang ke ladak-an si ingtoniklo, kardom.